festenau occitan populari se debanèt dau 24 au 26 de julhet a Sebasac, pròche Rodés. Fuguèt una veirina rica de la creacion culturala occitana, emé tres jorns de conte, musica, conferéncia, film, ràdio, rescontre, debat, jòc de quilhas que partegèron un public nombrós e afogat. Direm pas la nòstra nenon, qu'i a tant d'estèlas al cèl, vorriá pas mai que ton solelh, vorriá pas mai que ton solelh. Direm pas la nòstra nenon, qu'i a tant d'estèlas al cèl, qu'i a tant d'estèlas al cèl, qu'i a tant d'estèlas al cèl. Direm pas la nòstra nenon, qu'amont naut cantan los aucèls, vorriá pas mai que los uèlhs, vorriá pas mai que los uèlhs. Direm pas la nòstra nenon, qu'amont naut cantan los aucèls, qu'amont naut cantan los aucèls, qu'amont naut cantan los aucèls. Lo bacèu perdut. Alara, un bacèu, belèu, peut-être vous savez pas ce que c'est. E non, un bacèu es una mena de plancha de copar lo saucisson, lo salsissòt, ben, amb un margue, un manche, qu'es mai long e fin. E servís a qué? Servís a picar, a taper sus la farda, sur le linge sale qu'on met dans le sac une fois qu'on l'a, hein, porté. E èra dau temps que i aviá pas... Où est-ce que vous le mettez, vous, le linge sale ? Eh ben, oh, la maquina de faire la bugada. La bugada, dites-le vous, la bugada, c'est la lessive. E ben, dau temps que vos parli, dau temps de mon papè, à l'époque de mon grand-père, il n'y avait pas encore de machina de lavar per faire la bugada. On le faisait à la main, amb un bacèu. On allait au lavador, au lavoir, ou à la rivièra, e on trempava les linçòus, les draps ou les vestits, les vêtements, dins l'aiga, dans l'eau. Après, se metiá la savonada per faire les mousses. Une savonada, ça va, tout le monde comprend. per faire sortir la crassa, prenián lo bacèu e pim, pam, patapim, patapam, picavan. E les lavandières, les bugadières, elles tapaient sur le linge comme ça pour en faire sortir la saleté. Quand l'aiga èra tebesa, aquò anava, quand l'eau était tiède, ça allait, mai quand èra freja, pecaire, ouh, lei pontas di dets, les pointes des doigts, èran totas bluias. C'est là de faire tant d'esfòrts. Alors, qu'est-ce qui se passe quand quelqu'un qui fait pas de sport régulièrement se met à en faire tout d'un coup ? Elle s'est mise à avoir... E ò, aviá caud. E quand on a caud, de qué se passa? E ò, se metèt a susar. De gròs degots d'aiga que rajavan de susada. E susèt, e susèt, e dancèt, e dancèt, dancèt talament, susèt talament, que de gròssa que èra, comencèt de pèrdre tota son aiga, e de retrecir, e de magrir, e de venir de mai en mai pichòta, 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 talament pichòta qu'a la fin, peu, èra pas mai gròssa qu'una tartuga de jardin. Elle était pas plus grosse qu'une tortue de jardin. Es quina doceta, coma la maneta. Pateta torcida e gauteta fronzida. Ah, la gadigadèu, bèu, èra venguda una tartuga. Se'n tornèron, quand ils revinrent de leur voyage, diguèron an aqueli qu'èran demorats, ils racontèrent à ceux qui étaient restés, çò qu'avián pensat de veire o çò qu'avián cregut comprendre, ce qu'ils avaient pensé voir ou ce qu'ils avaient cru comprendre de leur rencontre durant leur voyage. Tot se pausa, lo còs fa pausa. Atapiment del rastèl de l'esquina, aconsomiment del monde, tot a la contemplacion de la pòrta barrada, del res suprèm, una mena de gràcia de pichador. E se per cas òm se reteniá un momenton? Cambas sarradas, muscles tibats, crispacions de las maissas e de la bofiga. Quand òm ven a s'oblidar a la fin, me sembla que tocam lo cèl. Totjorn aquel moment de recampament aquí al mitan de l'estiu e, o cal díser, al mitan dau país nòstre. Aquò's una bona causa. Un festenal que se vòl a l'encòp popular e democratic, e portaire tanben d'una volontat de viure e de far viure aquela lenga. Les états généraux de la vieillesse, vous me dites ? Pourquoi généreux ? Ben, parce que les vieux nous ont tellement donné qu'on leur doit beaucoup. Ça, c'est des discours, certes. Mais ça a commencé comme ça. Ça a commencé par un article dans le journal où on disait : « Alerte ! La semaine dernière, dans une maison de retraite locale, une petite mamie charmante qui a toujours une histoire charmante et très sensée à raconter, eh bien, cette petite mamie a fait peur à un membre du personnel de la maison de retraite qui nous raconte. Eh bien, je lui ai dit comme d'habitude : « Allez, mamie, on se lève pour aller se coucher. » Bien joué. Vieux de la vieille, par chez nous, et souvent même ça leur fait le caquet. Quand ils me voient autour de la table, ils pensent pas que, et souvent je réponds aussi. 7 secondes. L'année prochaine, mi-2025, je prends ma retraite. Et petit à petit, ça fait mal. Et alors maintenant que c'est fait. Alors, m'apèli Stéphane Borès e m'ocupi del musèu del Cornamusèu del Monde a Cantoènh, dins lo Nòrd Avairon. E disam que al musèu i a mai de 200 cornamusas diferentas de tot lo monde, de nòrd de la Suèda al sud de l'Inde. E qu'es lo musèu mondial lo mai important sur las cornamusas. Alors dans le musée, ben, moi et mon collègue Maxime, on s'occupe de tout ce qui est déjà visite. Donc on est guide du musée, donc on fait beaucoup de commentaires sur la cabrette. Donc c'est quasiment une heure de commentaires sur l'histoire de la cabrette et des Auvergnats qui sont montés sur Paris, qui ont créé cet instrument au début du 19e siècle. Donc on raconte 200 ans de cabrette. Et après dans le musée, donc du coup on peut retrouver plein de cornemuses différentes, du nord de la Suède au sud de l'Inde. Il y a 200 instruments différents et grâce à des audioguides, on peut écouter tous les sons différents de chaque cornemuse. Et à chaque fois qu'on fait un commentaire, on joue de la cabrette, on joue de l'accordéon et on explique ce qu'est une cabrette. Puisque du coup, on est fabricant de cabrette en plus. Bah oui. Donc c'est pour ça qu'on peut parler de la fabrication et du jeu de la cabrette. D'encadrer l'association locale qui a permis que l'Estivada puisse s'organiser en 2024 quand on se retrouvait sans rien, sans local pour organiser un événement, parce qu'on tenait à faire revivre. Donc il y a eu la Gardarem et les Trad en 4D qui se sont associés et pour que ça se passe à Sébazac avec l'accord de la municipalité. Voilà. Donc ça, c'est, et alors, tous les locaux sont mis à disposition gratuitement par la municipalité parce qu'il y a cette association locale, Trad en 4D, qui vit toute l'année, qui fait vivre toute l'année, voilà, le village. Una associacion, montar una associacion per anar far de collectatge. Voilà, lo collectatge, es a dire que quand òm sap pas, quand òm pòt pas trapar çò que cercam, çò que cercam sus de libres, e ben, çò milhor es d'anar veire lo monde a la campanha, dins lo vilatge, e lor demandar de nos explicar, de nos ensenhar. E pichon a pichon nos sèm mainats que, fin finala, lo collectatge es d'un biais la milhora escòla. Je vais commencer par un petit peu énoncer les règles du débat. Donc l'objectif d'aujourd'hui, c'est d'effectuer un travail préparatoire à l'AG extraordinaire qui se tiendra le 26 septembre prochain. Et cet AG extraordinaire définira les axes que nous défendrons lors des futures négociations que nous allons mener à la fois avec l'agglo et la ville de Rodez. Bon. Donc, là, on est sur un travail préparatoire qui va essayer de donner des idées, des axes, et c'est à partir de la synthèse de nos discussions d'aujourd'hui, il y aura éventuellement une consultation des adhérents en amont de l'AG extraordinaire, mais c'est l'AG extraordinaire du 26 septembre qui tranchera.